Kadang-kadang ada juga yang berkata begini, ya Allah kenapa harus saya? Ya, kenapa bukan yang lain? Kenapa harus memalingkan ujian Anda pada orang? Itu kita yang terpilih. Alhamdulillah, Allah percaya dengan kita, diberikan ujian kepada kita. Maka jika yang dialami pertama adalah apa yang disebut orang dengan kegagalan, gagal nih, gagal A, gagal B, likaila ta'sau ala ma fatakum, supaya dengan itu kita terhibur, tidak banyak kemudian bersedih hati, tidak banyak kemudian merasa gelisah, sedih dengan apa yang nggak bisa kita raih, ya. Tidak banyak memvonis diri. Jangan vonis diri, kata Allah. Saya yang tetapkan kok. Ada hikmahnya. Tugas kita itu menjalani, tenang dulu, cari hikmahnya apa ini. Kalau terlalu memvonis diri, lelah nanti, capek hidupnya. Waktunya ngaji, melamun. Orang bisa main bola, melamun. Orang makan enak, nggak mau makan, capek sendiri.